Pranab Doley, Sonam Wangchuk atum aphuthak APHLC Dhansiri aro atum pen lamthe kachepaklang. Nithom apharman Karbi Anglong Quiz Festival Taralangso along kepadoponji aphan arni kepangdak. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Jakhong niphai 15 2026 arni ISBT bus akimi adung Rongpharpi Rongbe akumlin athengno along All Party Hills Leader Conference Dhansiri aro maiphu Mohon Sing Tokbi pen kaningjepon ke inut inglong aso atum alongle jok nangji pu kachesong arjap thip abangphu Pranab Doley aphan raikom saikhi kangnangpon ke chokche. Lasi prapjin pen pajok serak nangji pusi lamthe chepaklangpon. Anparta halapu petrol, diesel, han haihui ador kepabat aphuthak APHLC Dhansiri aro Women Wing chunbang Basaping Tipi pen tame han pen chenglok hormu hortar ador kepabat aphuthak lamthe chepaklangpon. Lasonsi halapu Sonam Wangchuk an inut kethekser abangphu hunger strike chochejunje kachesong abangphu aphan Central Sorkar pen mathasi alanglitum akemang pachunpi serak nangji puta ningje. Anparta Pranab Doley aphan pajok serak nangji pusi Babuson Rongphar rat saiklembang ahin pen tame kehangpon pedolo. আজি কি কাৰণে আমি মিডিয়াত আহিছোঁ, এইটো সকলোৱে জানে যে আমাৰ যিটো প্ৰণৱ দলে ডাঙৰীয়াত তেখেতক মুক্তি পাবৰ কাৰণে, বিনা চৰ্তে মুক্তি পাবৰ কাৰণে আমি দাবী জনাইছোঁ। আমাৰ দাবীটো ৰাইজৰ দাবী হয়। গতিকে তেওঁলোকে একো বেয়া কাম কৰা নাই। প্ৰণৱ দলে, তাৰপিছত অদিত্য চন্দ্ৰ ৰাভা, তাৰপিছত অমিত নাগ, তেওঁলোকে একো বেয়া কাম কৰা নাই আৰু তেওঁলোকে সমাজৰ কাৰণে ভাল অৱদান দি আহিছে, সমাজৰ কাম কৰি আছে। দুখীয়া ৰাইজৰ হৈ তেওঁলোকে মাত মাতিছে বহুত জেগা। আৰু বেলেগ বেলেগ সামাজিক কামত তেওঁলোকে ভাল অৱদান আছে। গতিকে তেওঁলোকক মানে অতি সোনকালে তেওঁলোকক ৰিলিজ কৰিব লাগে বিনা চৰ্তে। এইটোৱে আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু বিশেষকৈ যিটো আদিবাসী সকলে যিটো ইংলেং পথাৰত, কাজিৰঙা যিটো, এইটো কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰে আৰু 75 ইয়াৰ্ছ তেওঁলোকে বসবাস কৰিছে। গতিকে তেওঁলোকৰ পট্টা আছে, ম্যাদী পট্টা আছে, তেওঁলোকে থকাৰ অধিকাৰ সাব্যস্ত কৰিছে। তেওঁলোকে যদি তেওঁলোকক ইয়াৰ পৰা উঠায়, গতিকে তেওঁলোকে ক'ত যাব? তেওঁলোকক মাটি কোনে দিব? আৰু থকাৰ প্ৰব্লেম হৈ যাব, তেওঁলোকে ক'ত থাকিব, কোনে মাতিব, ক'ত যাব, তেনেকুৱা, তেওঁলোকে জাগা নাই। বেলেগ জেগাত আৰু যাবলৈ তেওঁলোকে ঠাই নাই। গতিকে চৰকাৰে অলপ সহায় কৰিব লাগে আৰু চৰকাৰে তেওঁলোকক সদায় মৰম স্নেহ কৰিব লাগে, যিহেতু তেওঁলোকে যুগ যুগ ধৰি তেওঁলোকে মতদান কৰি আছে, ভোট দি আছে। আৰু চৰকাৰক সহায় কৰি আহিছে তেওঁলোকে। গতিকে বেয়া লাগে, তেওঁলোকে দুখীয়া পৰিয়ালৰ হয় আৰু 45 ফেমিলি আছে তেওঁলোকে ইয়াত ইংলেং পথাৰত। গতিকে তেওঁলোকে বেলেগ জেগাত আৰু যাব নোৱাৰে, ইয়াতে তেওঁলোকে থাকিব। আৰু এই পঞ্চতাৰকাযুক্ত হায়াত হোটেল খুলিব বুলি শুনিছোঁ, কিন্তু এইবিলাকত মানে হায়াত যিটো পঞ্চতাৰকাযুক্ত হোটেল ইয়াতে খুলিব নালাগে বুলি মই ভাবোঁ। খোলাটো ভাল নহ'ব। আৰু তেনেকে মিউজিয়াম বনোৱাটো এই জেগাত Lasi non neli kethan kangtung, kaningje kangtung, labang ke isi sorkar kachari atum ma abang aphan isi keningje kangtung do. Athe kedamtang election aphrang ahut abang kaningje abang ke alanglitum kachechak abang ke nelitum BJP jongsi kehailo bodi pulang tangte hormu ador abang kompikji. Jangthu ador, dali, sang, han pen chenglok ajat along setame ador kejum pensi nelitum piji pu alanglitum kachechak aphuthak do. Sita non abang ke kali haidet aphisi ako kehai loge loge si gari jangthu kebat chengphit lapen gas ador setame kebat chengthuphit lapen sang dali han setame ador kebat chengthuphit lason penak jo. Amatsi kedukdet atum ke nelitum kedukdet keboidet atum abang ke kechonam aphan sungpik hangyang. Lasi alanglitum ke keningje verlo keduk atum aphan solo ke akesung along pen kepajokji pen chenglok lapen te hormu ador pen chenglok kepakomji lapuson abang ke alanglitum kaike setame adeng chun ke mei meeting along abang ke kaningje do. Narendra Modi setame haihe ako ke kachechak jumi pikpik hangyang. Setame non abang ke kopilo ke kecheklang thu abang ke hormu ador kebat ajo vang pule pudet achok petrol jangthu ador kebat. Non ate lapen la ilitum kechothor a-gas la setame ador keso. Lasi lason abang ke keduk atum ke chonam un-e ajo vang kebat tangke. La gas ante ajo vang pu thakthak neli gas booking lo, kecho-en dun paphrang ahut abang ke ador so eso tema. Setame juni pen aphi ako ador kebat thu ke ejo vet angbongsi thomkep. Lake apor abang ne tri detlo setame ne kecho-en dun veklo. Lasi lapuson pulo tangte kebat ke kopulo lake. Kepakomsi alangtum kipu, kepakomsi kedoji pusi kipu, hormu ador kepajumji pusi alanglitum ke Karbi Anglong arat aphan ke alanglitum keningje. Ta kepakomji kali, kepabatsi klangrong. Lahenlo, ining ke-oi dam abang ke. Lasi hon, ning hon duklo, laso apot abang ke. Lasi ilitum keduk kelak atum ke hormu kechonam abang ke ador kekomji kali, ador keso lok jo non aphi ong ador so ong. Kopi apotlo ma la tangke. Itum ahin pen pu-i pu abang ke lake. Itum rat pen pulo kepu-i abang lake, la hormu ador pabat abang ke lake ning samsedetlo. Ningje ponji do, athe labangso Pranab Doley akehai aphan arrest det aphuthak apot abang ke neli ta ning duklo, athe pi pusi ning duk chepaklang nangkok ma, nelitum ke akesung kepho-ik atumlo, neli Borjan arat. Borjan along total 18,000 bighas alongle solar project aphan setame halabangso un ahut tame alangli Pranab Doley akehai abang, so, Borjan arat mate Borjan alongle nangkejokpi abang pulo. Alangli lapuson longle phelang kachiraikom, longle phelang jok nangji pu abang pu aphan Assam sorkar atum ka-arrest ke kopi aron penlo. Lapen Assam sorkar aphan ka-condemn chot kali, pini dak Karbi Anglong atum aphan ta ropon klokji. Athe pini arni keja atumsi longle phelang jok nangji, Karbi akhei rengdok rengni dodun long nangji, Karbi akhei kesung pen jok nangji pu kachesong abang pu abang phitum aphan lote isi pe isi inut pen arrest lap titi. Non tame labangso Pranab Doley akehai tame longle phelang jok nangji, kaike ta rengdok rengni dolongver nangji pu kamathak lu ka asong jap pu aphansi alanglitum arrest det abang ke totally ning dukpik alam lake. Lasi alangli damtang arni nelitum solar project tame 18,000 bighas nangpajokpi detlo, alangli UNO damsi. UNO dam pen alangli thengpi chethan pen Borjan arat aphan kesung keboi-en pajoklo, longle tame pajokpilo. Lalo lapen isi non alom pirthe adang pu nangkokpo, pirthe adang hunger strike dobom. Non abang ke hunger strike dobom pu tangte lake, non Sonam Wangchuk abang ke 17 days lo. Lapen aphrang, neli dak do ho, alu chelangpo, alamso langdetpo. Kedo aningkan abang ke 1924 aningkan ta Mahatma Gandhi ta hunger strike do 21 days. Halaso tame 21 days dolo, Mahatma Gandhi, father of nation tame. Laso pen non, hala inut abang ke 2011 aningkan ta dothu. Lasi non last abang ke Sonam Wangchuk abang ke total 17 days lo. Pini arni an tame Central Committee atum pini arni an tame initiative dengdunde, Central atum inut alangliphan kachingki chethan aphan dam, langdamde, chingki chethan damde. Kopi pusi alangtum hunger strike kedo la barangte. Ilitum Bharat chari along, ma ilitum along kethe keding keja atum corrupted klempik. Youth atum aphan langle, lapen keduk kesung aphan langle ajoine si alangtum sit-in demonstration pat pen denglo lapen hunger strike meno lapen nangdo nangkoklo. Lasi hunger strike ke phulkimo, 17 days lo phulkimo lo la tame. Lasi alangli aphan tame jinso me meno Sonam Wangchuk aphan tame, Lasi alangliphan kachingki kachethan dam aphan anuttin ta aning hanghe. Narendra Modi akehai mata damde pini arni. BJP a-government along kethe keding inut nat alangtum pini arni damde la kachingki chethan aphan. Ta komantu along ta alangli kesal apor non, alangli la-an kesal apor tame alangli kachinghonpik. Youth atum aphan, kaike India along kedo a-youth atum aphan chingthur nangji, thek nangji, re nangji pu ajoine pensi alangli tame hunger strike nidun the total 17 days alangli, lasi alangli tame phurkimo lo. Lasi ning duklo, alangliphan kachingki chethan dam aphansi choningri dunlo neli ahin pen ma Karbi Anglong arat nelitum ahin pen tame choningri dunlo. Ale Sonam Wangchuk pudang ta anuttin ta chinilo, Sonam Wangchuk ke inut kethek sel abangphu alangli. Alangli kethek sel abangphu tame pini arni lapu-an khei aphan longri aphan karjap dunkluk abangphu alangliphan ta chorolo lapen ning bang dukpiklo alangliphan pini arni an tame initiative dengdunde lasi lalo pachini pon an vedlo. Assam Gaurav Awardee Binong Teron pen chepatirpi ponsi kevangji Jakhong niphai 29, 30 lapen 31 arni an kechengsi aphong Karbi Anglong Quiz Festival 2026 apharman Karbi Jutang Aklam Taralangso along kepado ponji aphan lapen tirikam amei keseng pon alamthe pherangke amei along pen kepangdak pon. Sonsi so rong aje kepachun pon pemeji aphan tirikam amei keseng pon pedolo. Bidi Sarpo lake Dilip Kathar, Chairman Bhupon Tokbi, Vice Chairman Dilip Bey, Kongchunbang Rangkumar Teron, Vicky Engleng atum pen chenglok penang an abangphu abangphi atum aphan arpu ingvai ponsi pek ponlo. Bangso Quiz Festival karju kethak arong aje kebi ponji aphan kechengsi arni mate Jakhong niphai 29 arni ke Retained School Quiz up to class 7 lapen General School Quiz up to class 12 angdeng an. Adunthu arni mate Jakhong niphai 30 arni abangke Under 25 Quiz, School Quiz, Open Flame Quiz Entertainment, kejutsi arni mate Jakhong niphai 31 arni abangke Open North East India Quiz, Open General Quiz, Open Family Quiz, et cetera henlo. Laso along kehai atum aphan lakh 2 atangka panong piponlo pusi Binong Teron pen Dilip Kathar atum pachini pon. Isi pachini alamthe ke lalo je non nelitum dak Karbi Anglong ahavar kechengsi Karbi Anglong Quiz Festival tame koman ponpo, labangke adim konat ma, labangke dak Taralangso along lo, daksi nelitum kechengsi Quiz Festival tame koman ponpo. Lasi laso along pini dak jongjong laso Quiz Festival kepachunji aphan nelitum dak reception committee tame seng ponlo. Lasi laso reception committee keseng pon along pen nelitum arpu chepek ponlo. Arpu chepek pondet aphi nelitum dak neli amen taram ponpo. La reception committee chief advisor ke nelitum kachinghon nai akehai Dilip Kathar lo, alangli lo. Pen ke reception committee along a chairman lake akehai Bhupon Tokbi lo. Pen ke nelitum along dak vice chairman lake Dilip Bey, Karbi Film Society along amaiphu lo. Mate Bikha Mahajon kita ne kethang klong. Lapen general secretary along dolo akehai Rang Mukrang, Rang Kamar, Rang Kamar Teron. Lapen joint secretary along dolo Vicky Langne lake All Karbi Anglong Talent High Society along amaiphu iklo, Vicky Engleng. So, alangli iklo. Lasi do penang an nanglitum la team arpu ke monit neli social media along tame update ikponpo. Lasi pini laso ajai mek keseng pon along abangke nelitum arpu kepeklo, kosonsi laso ajai mek mesen me-et pen kechunji ma. Lasi neli isi choningri kangtung ke lalo je dak Karbi Anglong along, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, mate angtan kedo Karbi Nagaon pen danglok di. Alanglitum tame laso Quiz Festival along tame nangchepate dun pusi birta lo. Lasi isi neli ahin pen kematha dak isi mesen avarsai loma pulo hedi dak Karbi ariso ejang atum aphan lason. Alanglitum kethek kere dong nelitum ning charong kepidun mate nelitum alanglitum aphan aning kerungdun ajai mek pusi neli hokdam. Lasi labangke kadokave Karbi Anglong solangdo arat atum tame neliphan tame dak laso Quiz Festival along tame ardi nangpidunpo pusi ningthelo. Kadokave ato, Karbi Riso Ejang atum an. Lasi neli lamthe pading oi-elo, neli alangli akehai Dilip sir pensi lamthe itu. Quiz kachepate, hala kaprek kaprek akangjai achatai along neli dobomlo. Pen non abangke Karbi Anglong atok anu. Anparta Karbi Anglong pen angtan, Biswanath punon, ba Nagaon Karbi punon, ba Hojai kedo Karbi, ba Kamrup kedo Karbi punon. Punon, thekserser abangphu abangphu punon. Seta lason a-festival arong aje kepatu kepadu abang kechensi lang. Lasi kadokave ta nangchetoidunpo, parongdunpo pusi nelitum ningthelo. Ako nangtum aphanta chephabon nangchetongdun non. Laso arong aje along athe anuttin abangphutin ta kethek ke dolo tahai lo. Lapen ako konatsi laso kethek pen konatsi chepaklang poma ba konatma ke lake, konane exam along tahai ba konane kepini lang along anajok. Ba laso kethek pen ajok mo ACS, APSC punon ba UPSC exam along ke konat lahai kejai ke aphan do. Lalo, laso aphansi itum ta kemang ponsi itum, nelitum mathaponlo. Lasi kepadoji arni abangke lake mo pen paklangponlo. 29 July abangke lake Winter School Quiz pu dopo lake, up to class 7 atum aphanlo. Lapen lake written si kepadopo, lapen ako general quiz, general school quiz pu do lake up to class 12 atum aphan dolo. And Thursday, mane 30 July labangke under 25, labangke 25 quiz dopo, lake ningkan ingkoi ra pho pen aber atum aphan. Lapen open sport quiz lake written si dopo. Lapen ako isi dolang open film quiz, lake film dopo, literature, art, science, music, lapen entertainment dopo. Lapen kejutsi arni labangke open North East Indian quiz pu dopo, lapen isi dolang open general quiz dopo, lapen ako isi dolang open family quiz, three members in one family. Nah, lason ta do. Laso apotsi la itum kepado abang isi iklo. Lasi kepamesenji aphan pini tum nang ke bor-iponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan nangcherap nangchitudun non. Lapen ladak abang itum total prize money abangke lake pangrumpet pen dak lakh ni aphan. Laso lakh ni aphansi kadokave aphan ke kathukpon dolo. Registration abangke nangtum online ta longji, lapen nangtum process dambomlo, laso mo process abangke itum mo la contact number chipipo, mo halaso hai contact number lang itum social media lang lang itum mo, la Facebook, WhatsApp, atau lang contact number chipipo. Mo kali kan itum school kami humri, mo halaso school along pensi kadokave kami. Lasi nangtum hana ke thap nang. Kejoi pen, registration fee abang kejoi pen. Lapen isi itum ke limited ke kethik do, isi school pen bang kep ba bang ingkoi. Lapuson la kethik do di. Ladak teacher kejun lapen kedo kethak alam kedo kethak lapuson di. Isi kethik pon limited abang kethik pon. Lapen registration abang fee akejoi. Kaprek akhai ta dolo, open ke mati, kaprek akhai ta dolo. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.